Fura gorí de de hone? Allaye. Tuáñre te añáráre de Allaye hoódde hotá híyanor uore kaim makam táibolla, daimon táibolla. Zibá Allaye daira banai diyé, gíra banai diyé, híbar bútore táiyore ham goríbolla Allaye hoiyé de. Híbar bútore zodi ham goródde óile tuáñra hámaká kamiyab goríbo. Onorá añára aziya rifuzi mazé 9 bosór foijjonto hodún añára duk fair. Kiyólla? Kiyólla duk faidde? Añára gumra ónor duara añára duk faidde. Añára zodi bála óitam, añára duk honodin no faitam. Añára zodi mumin tákitam, añára zodi mumin óitam, Allar hókum maniya zodi óitam, bilkul duk no faitam. Allar wada. Añára zeto din hárai felaiyí, añárattú dhor goli giyé goi. Mumin ókkole no dhora. Honodin no dhoraibo. Kiyá? Zamat beggún Allar torfóttu óde híyan zane, etolla. Hé hotálla, mor báiyain ókkol, imanoré fit goró. Nizor nizor imanoré fit goró. Zettót nize boni zaiyum boi, dhákor gun beggún boni zaibo goi. E hétolla onoré añára guccá gorí, bout dhilla gorí hotá hoi. Inor mazé añára Allaré dhorai. Ite nilinde hotá héng hoóra. Héng hoiyóre hodún de asé tuáñrattún guccá aibó. Añára Allaré dhorai, bondaré no dhorai. Allaré dhorai de, bondaré no dhorai. Tóile hétolla hín hoó za dua. Hé hotálla báiyain, Allaye beggúnore hedayet douk, aste aste aái zaibo goi, boiyar firer. Toóu onora rifuzir mazé duk fodde kiyólla? Yián báfito sailé, tuáñrar bútore hodún firkabondi ókkol ói giyói. Ín kiyólla óiye? Uti uggúa bóle fathi, uti uggúa bóle guruf, iti uggúa bóle guruf, iti uggúa bóle guruf. Ín guruf ói kiyá faijjé? Añí onoráre buzáito saidde. Aijja Arkan Rohingya Salvation tará zodi fathi táito, Arkan Rohingya Salvation Armyttú uçá no foittó. 2012 mazé Bormar hókumote jenosaid goijjé de, hé thaimor mazé honó fathi no accíl de, hétolla tará jenosaid gorí faijjé de. Te beggún IDP gola dóre na ki na hoó, Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jamaat uththé de. Tóile ehón de asé fathir nam dóredde beggúniya, Rohingyar girós kuwaladde, hín fathi no, tuáñrare dec no faibolla goredde, hók no faibolla, rait no faibolla. Kiyá? Tará ede átiyar dóijje. Fura duniyair zedún Rohingya asé, beggúne uggúa fathi salai no farór. Arkan Rohingya Salvation Army fura koume tulí diye na. Fura decór mazé beggún mocuwara gorí dawot di diyeró Arkan Rohingya Salvation Army uthí diye na. Tóile hé uggúa fathi beggúne salai no farir. Ítara edún fathi kengóri uçé, tuáñrar demak makká goi losai. Uti uggúa átiyar loiyóre de asé dhaháti gorér, fathir nam diyóre, añára e dec loiyum de, héng hoiyóre goillé bóli añáttu biccác gora, biccác za foribó? Biccác za foribó né? Hétolla harami hodin zaibó goi, hótom ói zaibó goi. Onora ekkán goi sobor goró. Añí fottí mesal di diyum onorare. Kuñissó fañssó só fura, cóore fañssó só fura. Duniyair mazé halali zin asé hín bicí né náki harami zin asé? Kuñur bicí né náki goru bicí? Goru de uggúa fura de. Miliyon miliyon zorai fele fottí bosór bosór. Inor makká goi demak do. Halali hoó de íba mazé borkot asé, harami hoó de íba borkot nái. Ziíne gurufor nam di, fathir nam diyóre tuáñrare zulum gorér, hín kiyólla zulum gorí faredde? Tará support goijjé de tálla. Tará fathi buli hoói tuáñra hodún tarár uzu zor, ar hodún ikká gorór, eén gorór, í hé tálla tuáñrare zulum aiccé de Allaye. Allaye zulum tuáñrare zulum aní diyé de. Tuáñrar uore híyanolla aiccé de zulum. Hétolla zulum gorí faredde hétolla. Hé hotálla, ín hótom ói zaibói. Baiththá thaimot hótom ói zaibói, ín honó báfa no foribó. Ehón ze zikká goríbo gorók goi, onora sai táko. Hone ki gorér, ki no gorér, lekí lekí sai sai táko. Hín thaimor uore sák gorí hótom ói zaibói. Hétolla, mor báiyain ókkol, buzíbolla kucíc goró. Duha rastat no zaiba. Sóiyi rastat zaiba. Ziyánor mazé ki asé, enam asé. Híyanot zaiba de. Duniyait faiba cánti, moronor fore jonnotot zaiba goi. E rasta híyan zaiba de añára. Añára yián duniyar mazé jonnot hamaibolla aiccí de. Jonnotolla aiccí de, jahannam hamaibolla aiccí de no. Beggúnottú akol asé. Ín buza foribó. Buzíbolla kucíc goró. Allaye aró buzíbolla kucíc goró. Incáallah, aste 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 beggún aái zaibói. Dua goríyum, ze zeddúr gorí fari, dua loiyóre goríyum, mehennot, hotá loi goríyum, demak loi goríyum, áte goríyum, mal loi goríyum, bout kissú asé. Ín beggún jihador bútore. Te ham loibolla kucíc goró, thaim ín no faiba. Fursot ar no faiba, matibolla októ no faiba. Kafer mucrik ókkole tará diyan héçe de de. Mastoror bútore ziba mastor dhoóñr asé íba. Híinoré añárattú nozor diya foribó. Hone ki gorér, ki no gorér híin. Kessú modorasa loiyóre fol ói giyé goi. Añára moloi háni fore kiyólla gail didde? Yá honikiye hoi no fariba. Moloi Hálik hoó de íba hondilla añára no fúda sintam age. Eçé 10-20 bosór jihad buli hoi hoi besa kena gorí háiye. Háiyoré Saudi hókumote íbare golai dil. Te eddin uggúa maincé añáre hoódde bái, endilla hotá. Añí híyat asé, e Ruáingga fona Tuáingga fona hoódde hín mazé, 8-10 din mehénnot goijjí, hín lekí fori fare 8-10 din sailé. Tóile bái ain, hé manúic íballa buli óro. Allar Baitullattú hoóidde. Sukor faní Allar góror mazé zaiyóre añí félai haindi. Kiyólla hoi faro né? Eçé hodún endilla manúic asé de, elómdar eçé hodún asé de, Ruáingar namor mazé, mogor Ruáinga hoó de yián ki cis yián hoi no fare, dec hoó de yián ki cis yián hoi no fare, baáre zormo óiye, elómdar hodún asé. Ítara bana Saudi Arob táibolla buli óro ham goré de. Decólla kessú no báfe. Hono híine hono gola illo ni, héng hoiyóre Allar górot zaiyóre haindi. Halla, moloi háni folla. Tóile sukor faní añí félai de. Allar hañsé añí hoiyúm de añí. Tó añí íbare gaili félai dir. Ín onoráttu báfa foribó. Baade e háfta fore híbare hálas gorí di félaiyé, Bangladec giyói. Bangladec zaiyóre besa kina giyói. Foicá loi, dhoóñr foicá loi besa kina giyói, Bormar foicá loiyóre besa kina giyói. Besa kina ói zai baade Bangladec nationality loiyé, nationality loi baade Nilar madrasa ma honna farar. Hóde añí hóde Ruáingga koumor ham no gorí, refugee ói aigiyói goi. Tó 20-30 bosór foijjonto koumore de asé, koumor nam diyóre hun mari háili. Tó yá kiyólla no gorór, refugee aigiyói de no né? Yá na jihad, mujahid yá toiyar gorí dibolla tuáñttú foroz óiye. Hóde añí hóde Bangali ói giyói goi, añí Ruáinggalla ham, Ruáingga hóde añí nái. Tó edún goillé de hín beggún saf gorí finish gorí diye de no? Foicá loiyóre nizor dinore, Islamor din, Islamor bisi félaiye. Aijja hí beiz ói zaiyóre, refugee mazé hí zodi zaiyóre hoitó, "Ó bái, ene añára eto bosór foijjonto mehénnot goijjí, no fari, tuáñra juwan ókkol beggún dol óiyóre, ekkattó ói Allar rasta ma lamiyóre, decore hókore loibolla buliyóre mehénnot goró." Hé zodi hé bana hotá gán hoitó buliyóre, fura koumor de asé taj no bointo. Zedún fath bana diye héçe bútore, beggún Moloi Hánife bana diye. E hé hotalla, híin honódin koumor muntu bálai no faribó. Hé hade híbar fonná bóle, e hanir kirin falana dasana, boddilla hoódde, híbar za asé, híbar honekká za asé, cis dóille foijjonto tuñí kamiyab ói no faribá. Ín Rohingya honódin ói no fare. Ín Rohingyar bistirdi manúic. Ar híbattú ziín alem nille, 6 mac foijjonto tablet biyar gorer Bangladecor mazé. Tuñí onora beggún kéyal goró. Nilar modorsa foijjonto fosai félaiye. Kiyólla Nilar modorsa mazé añára foijjí fonná. Bicéc óiye de modorsa yián. Te hétolla hoódde hotá bicí lamba ói zagói báiyain. Ín hétolla añára fool ói zagói de, hotá attir fúnile fool ói zagói de hétolla. Hé hotálla ziín alem ókkol asé, bála bála alem, ín besakina óibo de, ínor uore nozor diba. Bála bála mastor ziín asé, híin besakina. 1000 tiañ dile nizor maite aibó. Ek hottó bad dile dostokot dibo. Ínore kéyal gora foribó. Mastor bonibó de hoóñtte tuñí azadi fonor fore, hók fonor fore, ziín elóm foriyóre fonná foribó, híin koumolla ham goríbo de, íine koumolla ham no gorí, beggún besakina goríbo de. Hétolla onoráttu beggúnottú huciyar ówa foribó. Alem, zalem, mastor beggúnottú huciyar ówa foribó. Hone ki gorédde, ki no gorédde yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.